wrestled me all the way down. Really? And then I tried to wrestle him and I just stuck him down. Thank you. Mazalto. I need all have chocolate. Chocolate? You like chocolate? Yes. I need all have Hokkaido. Hi.
to rubbish my loneliness. Y la salida de Filipe, como todos los cachetes de la gloria, Dios me ha dado a mi Dios.
Era per una cosa che non si vede, mentre avevo i due, se non mi avevo le voci, mi avevo fatto male noi, ah, poi che abbiamo gli stroveni, ma gli stroveni, a di noi, che lo ieri, a di noi, che poi. Yeah, I'm going to go to the hospital.
חסדים טוב לרטוני יעקב, ולכן מסתי יעבור, הביא גוין את אבניהם, ומאן שכובי הבא, המלך חוזר מושיע, מגן, פרוך אתה, אדוני, מגן אברהם. התרגיל על עולם מהאדוני, מחמי כמעט עליו, הושיע משהו, ולכן מן הגשם, אחר כן חיים וחסד, וחיים איתם רבים רבים, צומת לו וכלופי כל נתמתי, לעשורים חיים ומתוק שני עבר, מנחל ברוך הבא, ברורות ונדום אליו, מלך, נמתיכן מצמיח שואה, ונאמר נתה לחיות מתים ברוך אתה, אדוני, מחיי המתים. נקדישך ונריצך ונרציח סוף ספי קודש, חמש שלוש מוכח ושעת הקודמול ימיניח המכל הזה וזה, ויאמר קדוש, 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 אדוני צבאו, לא פרץ כבודו ומתם, משבחים יומרים, ברוך כבוד אדוני, ישראל ואנחנו נתנים לנו אמן, כי יש מידע מה מורך לשמור מי היה
say, we don't have to be able to do it. We don't have to be able to do it. We don't have to be able to do it. We don't have to be able to do וישכב במקום ההוא, ויחלום, והנה סולם מוצב ארצה, וראשו מגיע השמיימה, והנה מלאכי אלוהים עולים ויורדים בו. חזק וברוך.
והנה אדוני ניצב עליו, ויאמר אני אדוני, אלוהי אברהם אביך ואלוהי יצחק הארץ, אשר אתה שוכב עליה, לך אתננה ולזרעך, והיה זרעך כעפר הארץ, ופרצת ימה וקדמה, וצפונה ונגבה, ונברחו בך כל משפחות האדמה ובזרעך, והנה אנוכי עמך, ושמרתיך בכל אשר תלך, ואשיב אותיך אל האדמה הזאת, כי לא אעזובך עד אשר אם עשיתי את אשר דיברתי לך. ויקץ יעקב משנתו ויאמר, אכן יש אדוני במקום הזה, ואנוכי לא ידעתי. וירא ויאמר, מה נורא המקום הזה, אין זה כי אם בית אלוהים, וזה שער השמיים. חזק ברוך. יעמוד הבחור הבר מצווה יואב בן אלה לקרוא בתורה. ברכו את אדוני המבורך, ברוך אדוני לעולם ועד, ברוך אדוני המבורך לעולם ועד, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. וישכם יעקב בבוקר, ויקח את האבן אשר שם מראשותיו, וישם אותה מעצבה, ויצוק שמן על ראשה, ויקרא את שם המקום ההוא בית אל, ואולם לוז שם העיר לראשונה. וידר יעקב נדר למור, אם יהיה אלוהים עמדי, ושבר אני בדרך הזה אשר אנוכי הולך, ונתן לי לחם לאכול ובגד ללבוש, ושבתי ושלום אל בית אבי, והיה אדוני לי לאלוהים. והאבן הזאת אשר שמתי מצבה יהיה בית אלוהים, וכל אשר תיתן לי אסר אסרנו לה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר נתן לנו תורת אמת וחיי עולם נטע בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. Continue on page 154, 155, 155.
לקראת, אז המילה בפינו את המסור שיפות שלי ולנחנו עליה, כי יח מיד ולנו, אני יד למה, נעשה. Amen.
ונאמר ואני לא חתור אצבע יום, אהו יום נאכל לשמור, ואיכל נתקדל את השמי, אבא אבי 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 ישראל, ואגב אבי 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 and celebrating my bar mitzvah with me this morning, I'd like to begin with a couple of thank yous. To my siblings, Oli, Don, Roni, I love you guys so much, and I can't believe you guys haven't killed me yet. I know I drive you crazy, and I'm tough on you guys, but inside I love you so much. Next, to my parents, none of this would be possible without you. You guys are my everything, and I couldn't ask for better parents to guide me and take care of me. Thank you, Abba, for your humor and care you give me every single day. I'm also forever grateful that I didn't get your nose. To Ima for always caring for all my needs and wants and for guiding me through the beginning years of my life. Now that I'm a man, I will hope for less caring and guidance, but until the day I die, I will hope for your cooking. Next to my family who couldn't make it today, I'm so sad that all of you couldn't be here to celebrate with me. Each one of you are with my heart at this moment. Now to Shai, although you can't be here with me, I want to thank you from the bottom of my heart for teaching me for my bar mitzvah. I appreciate the time and effort you put into our lessons and the long minutes of recordings you have provided so I can read today. To Adi, this event wouldn't be possible without you. I want to say thank you for the amount of hours you put into making this event possible. Planning an event in such short notice was definitely not an easy task, so I really appreciate your efforts. To Mrs. Friedman and Mrs. Asofer, I want to thank you for always making school an enjoyable place full of memories. I'll forever be grateful for your guidance and care you showed me at school. To Rabbi Ozer for stepping in when Shai left and helping me over the past few weeks to make my final preparations. Lastly, to my friends,
I love all of you from the bottom of my heart. You guys have always shown me so much love and care. We have all created countless memories together. Let's hope for many more. In Parashat Vayetzeh, as we know, Jacob has gone to find Rachel so he can marry her. Laban had two daughters. The older daughter was Leah, and the younger daughter was Rachel. Jacob loved Rachel and said to Laban, I will serve you for 7 years for your younger daughter, Rachel. Laban agreed, so Jacob served Rachel for 7 years, but there were only a few days in his eyes because of his love for her. And Jacob said to Laban, my working days are complete, give me my wife. Laban threw a big feast. When it was evening, he took his eldest daughter, Leah, and brought her to Jacob for their wedding night. When the morning came and Jacob saw it was Leah, he said, what have you done to me? Did I not serve you for Rachel? Why have you deceived me? Laban responded, it's not our tradition to give the younger daughter before the elder. Complete the wedding week with Leah, and we shall give you Rachel for another 7 years of labor. We can learn from Jacob that if you really want something, you will work hard to get it, no matter the cost or sacrifices that come with it. Nechama Leibovich asks, why he immediate promised to work for 7 years? In Bereshit, we said, Ve'yohav Yaakov et Rachel, ve'yomar avdecha sheva shanim berachel bitcha ktana. Also says, Sheva shanim ayo lo lomar, shana o shnataim, ela lo haya bedato shel Yaakov, sheitnu lo isha yafa kerachel bishvil avoda, mu'etet ve'lechach amar sheva shanim. Which kind of the last one means, he doesn't matter how long he has to work for her. He thinks a year or two is not enough for a girl as pretty as Rachel. So yeah, thank you very much, everyone. Thank you for everybody for coming, especially this crazy day that it's open and closed, and closed and open. We have a breakfast outside, and all the kids are going back to school. Thank you. אני רוצה לעשות זה ככה, פשלה. מה, אז מה הרב רוצה? Thank you.
more Israeli than that.
Just by talking about it.
tried before. It was you will. Thank you.
my box nonsense in the open map. Then, box expenses. No, then she's taking plans tomorrow. Oh, yeah. Different. And I'm doing an odd job to our government fair. Perfect. Did my day start? Thank you.
Yeah.